Alam. Alam. In Pangasinan, anta. Anta. Hello, it's me, Maestro Vlog, and welcome back to my YouTube channel. At kung ikaw ay bago pa lamang dito sa aking YouTube channel, ikaw ay mag-subscribe na and click the tiny bell para ma-update ka sa mga susunod na videos. So, for this video, ang gagawin ko is part 2 ng Tagalog words translate into Pangasinan words. So, ano pang hinintay natin? Let's go! So, and guys, bubunot na ako ng words na itatranslate ko sa Pangasinan. So, una is yan. Alam. Alam. In Pangasinan, anta. Anta. So, ayan guys. The second one, kayo. Kayo. In Pangasinan, si kayo. Si kayo. So, the next one is marami. Marami. In Pangasinan, dakil. Dakil. Next. Hindi. Hindi. In Pangasinan, andi. Andi. Yan. Next one. Ano. Ano. In Pangasinan, anto. Anto. Next. Ikaw. Ikaw. In Pangasinan, sika. Sika. So, ayan guys. Next one is malaki. Malaki. In Pangasinan, balig. Balig. Next. Madumi. Madumi or marumi. In Pangasinan, marutak. Marutak. Next. Akin. Akin. In Pangasinan, gawak. Gawak. Yan. Next. Laro. Laro. In Pangasinan, galaw. Galaw. Yan. Next one. Lahat. Lahat. In Pangasinan, amin. Amin. Yan. The next one. Maliit. Maliit. In Pangasinan, mulag. Mulag. So, ayan guys, ay the next one. Bukid. Bukid. In Pangasinan, alog. Alog. So, ayan. Next. Amin. Amin. In Pangasinan, gawami. Gawami. So, ayan guys. Next. Itak. Itak. In Pangasinan, barang. Barang. Yan. Next one. Sila. Sila. In Pangasinan, sikara. Sikara. Yan. Next. Babae. Babae. In Pangasinan, bii. Bii. So, yan guys. Hindi ko alam. Hindi ko alam. In Pangasinan, agko anta. Agko anta. Yan. Next. Damit. Damit.
In Pangasinan, kawus. Kawus. Yan. Next, bahay. Bahay. In Pangasinan, abong. Abong. Next one, matanda. Matanda. In Pangasinan, matakken. Matakken. Wala. Wala. In Pangasinan, anggapo. Anggapo. Next, sayo. Sayo. In Pangasinan, gawam. Gawam. And the last one, upuan. Upuan. In Pangasinan, irungan. Irungan. Yan. So, I hope na may matutunan kayo sa pag-translate ng or pagsalita ng Pangasinan words, guys. So, I hope na makatulong tong ginawa kong video or vlog na to para sa mga gustong matuto magsalita ng Pangasinan dyan. So, yan. I hope na nag-enjoy din kayo sa video ko or sa vlog ko na to. And thank you so much sa panonood. And goodbye mga kamaestro.